Пәршін ұтайцы ер бұлайцы шершін ұтайцы шыл бұлайцы шығалықра. Шауын ба қашны ялда қалға қавғаландарса пысық үш тұма бұлтыраган сен бұлны пілзерішлі. Шағын бек бір қастарай бір шыбашқа райенчі чыршқа сынчы тұпырмар. Вениамин Адиряков ялдырхенчі депутат сен бұғымне ерцы бұрад. Хизе плешін ба Оксана Баскакова дзіл бөлчі. Чырышқасы ялдырхенчі депутатсен пухывен пушлахне суйланы чухне пурде пірмайлы булса Вениамин Адиряковшын сазыланы. Вол яланах тыван дарыхри шивыч үйдүзіне татсабама хастар худшынат. Халахына хизеплені бех ял старыстыне суйланы. Вениамин Ипатьевич тырышны бек ұжал канализация шивы пуштарыны вырына кардадытна, шив порыхызіне улыштарыны. Чынақта вол хай пушланы іже бішлеме бұлдарадь, хайын сымахне тытма бұлдарадь. Калас пулат был пужарный белех, калас пулат где чинахта шак чашкасы ялдыр где водопровод улуштардымар, был халх пошли мезер бумаж, кунда халх ач клезе ялдыр где улушни беле где водопровод чугун рандун водопровода улуштарма булдардымар. Вениамин Ипатьевич хале тивишле канура, пужа вахатра моноге бевуля майурадать. Шеремеге жил вол колхозра бухгалтер дадырышна. Хужалых саланзан шкулда завхоз пулна. Пиндетого жаршит мельдо хармашулда Елена Васильевна Баберлешня. Шамрых шимьюне чырышка сынче хватеру ерзабана. Кер хи систем дун жохне машин земсе колхозе. Аран-аран допса, кайса, шомыр виттер допса, кайса, тойза гильдемир гэрлезе. Интересно было за парапан мун парапан ба бурза да шитсесин ялинче челинзегайна. Одиряков сен шемгине ялда хизеплеще, вазем вадыр загыр жул пірлеки леш терзе бурнаще. Настя хэрі шиденненде, унын хойын шемги. Пурде бірле тарават фольклор ушкы не юрлама жүреще. Еп шағында кача келінерен варах, шүреп бірі бірзен бек юрлама. Малдан спектакль деді баткаланы, малдан хаймалара глуп болза, онда да гайны. Қайран күнда көшса келсе, күнда да жүрені. Ну, тұршы бек жүреді. Ну, тарават яжы бұл қале бұрнымай бұлма жән жақ ұнамей жә. Бұрын шитсағы жыл жеттір жи, ұна ятпаны яттак ятсырақ жүрезі. Одиряков сен пызы хужалық, шавын бегек кел хужи вәлі хұржы земді дәді. Можыры вара тірлеме юрадат, херне де шағы шеғынық тарад. Ане, нехшанда ларма білмеш, ағал. Телевизор горын жоқ Кашни джех алы жилец. Е терлец, е шигать. Манавали кофты да темже. Шихсы барза. Шемге жиреп лихен вортынлыхе пірберне хавхаландарнынче, ожа замах каланынче теші одиряковсем. Ял еш батуслы бурыны де тембек паға. Депутат пулны жынанжах мар, чон малдан тыван дорых патриоджи бек тірбе илем хоруш сырлық үйді візімбе шлемеле. Шагы вол пурде бірле думалы еш, тет Вениамин Ипатьевич. Чывашенгаларым вали Оксана Баскакова, Игорь Ульянов.